Le soleil s'était couché derrière les montagnes rouges quand le messager traversa le village en courant. Dans sa main tremblante, il portait un bâton orné de perles, symbole du deuil royal. Le chef, Mbalo, souverain incontesté du peuple Kanyama, venait de rendre l'âme, frappé par un mal mystérieux. Son fils unique, Samba, tout juste âgé de 24 ans, fut immédiatement désigné comme son successeur. Il n'avait pas encore l'assurance de son père, ni le regard ferme des anciens, mais les traditions ne laissaient aucun délai. Le lendemain, il serait proclamé chef. La chefferie Kanyama ne se transmettait pas seulement par le sang. Pour être pleinement accepté comme chef, Samba devait accomplir 2 rites. Verser les larmes du lion, pleurer devant le conseil des anciens pour prouver qu'il portait le poids de la tribu. Puis choisir une épouse avant la prochaine pleine lune. Le conseil insista. Un chef sans femme est un arbre sans racines. Tu dois faire ton choix. Samba acquiesça. Une soirée fut organisée, selon la coutume. Toutes les jeunes femmes non mariées du village y furent conviées. L'endroit fut décoré de feuillages frais, de lanternes faites de calebasse et de tissus colorés. La musique résonnait, les tambours racontaient la naissance d'un règne. Elles étaient là, une trentaine de filles, vêtues de leurs plus beaux pagnes, la peau huilée, les sourires préparés. Samba, vêtu du boubou royal, les observait sans dire mot. Il n'était pas à l'aise. Les compliments fusaient. « Tu as les yeux d'un aigle, noble Samba. Mon père dit que je cuisine mieux que 3 femmes réunies. J'ai prié pour toi au baobab sacré. Je porterai tes héritiers comme la pluie porte les graines. » Samba souriait, mais son cœur s'étranglait. Il étouffait sous le poids des attentes. Les regards, les rires forcés, les gestes étudiés. Rien n'était sincère. Il s'éclipsa sans bruit. La rivière, à l'est du village, coulait silencieuse sous la lumière de la lune. Samba y allait souvent, enfant, avec son père. Ce soir, il espérait y retrouver un peu d'air. C'est là qu'il la vit. Une jeune femme, assise sur une pierre plate, les pieds nus dans l'eau. Elle ne portait ni bijoux, ni foulard. Son pagne était simple, mais propre. Elle chantonnait une vieille berceuse. Samba s'approche, intrigué. « Que fais-tu ici, seul ?» demanda-t-il. « Et toi ?» répondit-elle sans le regarder. « Je marche. Tu devrais être à la fête avec les autres. Et toi, pourquoi n'y es-tu pas ? Parce que je ne suis pas une prétendante. Et toi, tu n'as pas l'air d'un chef. » Il éclata de rire. Cela faisait des jours qu'il n'avait pas ri. « Et si je l'étais ?» Elle se tourna vers lui pour la première fois. Son regard était franc, presque moqueur. « Si tu étais Samba, tu ne serais pas là à parler avec moi. Tu ne le reconnaîtrais donc pas, même s'il était devant toi. Non, parce que Samba, on dit qu'il écoute les anciens, pas les rivières. » Il sourit. Elle n'avait pas peur. Elle n'était pas là pour plaire. « Quel est ton nom ?»« Ayo. Je suis la fille du guérisseur. » Un silence. Puis, il répondit. « Alors je suis heureux d'avoir quitté la fête. » Le lendemain, devant le conseil et les anciens, Samba parla. « Je choisis mon épouse. » Les cœurs battirent dans la salle. Les jeunes filles se redressèrent. Elle s'appelle Ayo, fille du guérisseur. Elle n'était pas à la fête. Elle ne m'a pas reconnu. Elle ne m'a pas flatté. Elle m'a parlé comme à un homme. Les anciens murmurèrent, certains protestèrent. Elle n'est pas noble. Mais l'ancien le plus sage, un homme aux cheveux blancs comme le coton, se leva. Celui qui choisit une femme sincère plante un arbre qui vivra 100 ans. Mais plus encore, Ayo refusa. Je ne suis pas un prix.
et je ne veux pas d'un homme qui m'a choisi pour ce que je ne suis pas. » Elle partit sans même saluer. Samba, humilié devant tous, resta debout, le regard dans le vide. La rumeur courut. La fille du guérisseur avait rejeté le chef. Elle croit être meilleure que les autres. Quelle arrogance! Le chef devrait la forcer à l'épouser. Mais Samba refusa toute pression. Il fit un geste inattendu. Il se rendit seul chez le guérisseur, sans garde, sans cérémonie. « Je veux comprendre. »« Alors écoute, » répondit le vieux sage. « Ma fille a grandi à l'ombre des regards. Les hommes la méprisent. Toi tu arrivais avec ton trône, et tu l'as choisi comme on choisit un collier. Tu ne l'aimes pas, tu l'as idéalisé. » Samba repartit en silence, mais les mots le hantèrent. Pendant des semaines, Samba se rendit au bord de la rivière. Parfois seul, parfois il la croisait. Il ne parlait pas, il la regardait. Parfois elle chantait, parfois elle l'ignorait. Il planta des arbres autour de la rivière. Il répara un vieux pont abandonné. Il écouta les femmes du village parler de leur douleur. Petit à petit, il changea, non pour elle, mais pour lui. Un soir, alors qu'il s'apprêtait à partir, Ayo lui dit « Tu es toujours là ? Oui. Tu ne vas pas me forcer ? Jamais. Tu me connais à peine. C'est vrai. Mais je veux te connaître, pas pour être mon épouse, juste pour toi. » Elle sourit enfin, un vrai sourire. Des lunes passèrent, et un matin, Ayo vint au palais. Elle se tenait droite, le regard sûr. « Cette fois, c'est moi qui choisis. Et je te choisis, Samba, non parce que tu es chef, mais parce que tu es devenu un homme que j'admire. » Ils se marièrent au bord de la rivière, sous le grand fromager. Pas de cortège, pas de tambour, seulement le vent, l'eau et les racines de deux âmes qui s'enlaçaient. Samba régna avec sagesse. Ayo ne fut pas une reine de palais, mais de terrain. Elle créa un jardin médicinal pour les femmes, écouta les orphelins, guida les jeunes filles. On disait que sa présence calmait même les saisons. Et chaque fois qu'on parlait de leur amour, on disait « Ce n'était pas un coup de foudre, c'était une rivière, douce, patiente et irrésistible. »